Rysian Rwylette. Rysian Rwylette. Rysian Rwylette. Rysian Rwylette. Croeso I Rysian Rwylette. Da ni'n fyw o Bethesda. Fi ydi Cenydd ap Cyndrwg. Gyda fi heno mae'r arbenigwr Mike Benedict. Mike. Mae Kyle wedi curo'r cointos. Mae o'n mynd I spinio'r saith. Mae 'na 16 wy. Mae 'na 4 amrwd. Mae'r gweddill wedi coginio. Dyma ni'n mynd. Kyle, yr wy cyntaf. Na, mae'n saff, mae'n saff. Yr ei amrwd ydi, yr ei perig. A mae 'na 4 chwartar. A beth bynnag mae'r saith yn glanio ar, wel, gyda ddewis unrhyw wy tisio yn y chwartar. Mae 2 wy amrwd yn golygu bod chi'n colli'r gêm, gyfeillion. Mae Adam yn edrych yn y derys yma. Adam yn mynd am ei dro cyntaf. Mi fydd o'n gobeithio am gychwyn da, a mae o wedi chael ei. Wy wedi ei ferwi. Blasus iawn, diolch yn fawr, Mrs Joss. Mae'n hymian. Mae Kyle, allai ddweud efo Kyle wan, mae'n poeni. Mae Kyle yn poeni, mae wedi cael yr un section, mae o'n gwybod Mae'r chances yn uwch. Mae Kyle mewn siom. Mae wedi ffindio ffynhonnell ei siom ac mi oedd o mewn wy amrwd. Mae bob dim yn edrych y waith yn slow motion. Mae hynny'n wir iawn, Mike. Adam rwan mewn safle da. Mi fydd o'n gobeithio cael stopio'r olwyn yn y chwarter sy'n newydd gynhyrchu'r wy amrwd. Tydi o ddim, ond mae gen o ddigon o ddewis ono, dwi'n siŵr fydd o saff. No! Ddim yn saff! Dio ddim yn saff! Beth sy'n digwydd? Un yr un! 2 rownd! 2 wy! Wel, is I rioed I byd tebyg yn hanes y gêm, Mike. Gêm agos iawn rhwng Adam a Kyle. 1 wy yr un, y nesa sy'n cael wy amrwd sy'n colli. Twrn Kyle ydi, mae'n dewis I wy yn ofalus. Dyma ni'n mynd. Mae'n dewis yn agor! Wy! Efo wy I law! Wy ar ei wyneb! Wy ar y llawr! Mae Adam yn fuddigol. Mae Kyle, drian, gyda'i freuddwydion yn deilchion ar y llawr fel plisgyn wy. Mae o newydd daro I mewn I ben I hun. Mae'n neis gweld nhw'n ysgwyll llaw ar ôl y gêm. Pawb yn ffrindiau yn Clwb Rygbi Bethesda. Na'i holi'r hogia wan. Ti'n hapus, Adam? Clas, yndw. Really hapus. Cyrra rhywun ta Kyle yn enwedig. Ti'n anhapus, Kyle? Dwi'n bach o wylo dde. Ti'n dipyn o giamstar, Adam? Yndw, natural egg picker. Sut ti'n teimlo am yr hogia nath ddim cymryd yr her? Os y gair iddyn nhw da. Na, dwi'n gwybod sy'n cael dweud ar teli. Mae yn hwyr y nos. Pussies. Wel, gyda'n dyn ar S4C.